Nam. Namengama? Namenga. Ma namonga? Namonga. Singjolo song ge·sa donga. Uamangni agan bewal namen dingtang. Aro jeko aganoba napsitopet verb gnang aganonga. Uamangni kattachi na·simangko anga sing·atna gita sikenga. Na·simang bagi aganchaka, na·simang aganchakbo. Nampetpatengama? Ha? Nampetpatengama? Nampetpatenga inesa aganchakbone. Ia somoio, ia giljao aro programo bakko ra·na cholko man·enganina Isolko mitela. Anga an·chingni ABDK BYF LT programo bakko ra·ani ian skanggipa chang ong·enga. Aro ian dakgipa programo bak ra·ani experience-o angade ian namen gitalgipa chang ong·a. Changsa LT programnan sing·achim, indiba anga uno choljokatna gita man·jaha. Indiba ia bilsio angko an·chingni youth director kobor ka·ahaon anga choljokatna gita una ku·chakataha. Anga bebera·a ian Isolni namnikani aro Isolni sikani ong·a. Theme aro text aro skie on·anirangko niangode music-ni gimin ong·a. Anga an·tangde music-ni mandede ong·ja. Ada chanchingnaba donga. Ga·sugipa music-ni gimin agana re·baenga ineba. Maina serious message angnan on·a, aro Bible study-koba angnan on·a. Ine gimin bian bon·e chon·e agangen ineba. Indiba indake ong·jawa. An·chingni skigipa donga, jean music-ni gimin namen an·chingna agane skie on·na gita man·gipa. Biasa music-ni giminde namen an·chingna agan skie on·gen. Indiba angade Isolni kattarangko bikote mingbana, Isolni manderangara maikai music-ko Isolna rasongko on·na jakkala, uako niatesa angni pilak agan chanchiumangirango aganna gita nangnikenga. Uni gimin maidake toka, maidake ring·a, ukode angade aganjawa, indiba Isolni kattarangkosa bikotna gita nangnikenga. Da·o mangmangsan an·chingni ripengrang, an·chingni skigipa baksa namgipa ku·rangchi ring·angaha. Name matchan ga·sue ring·aha. Ia chide, ia speaker ge·sagipade romtomna gita am·pilaha. Namen bilaken ga·sue ring·aha. Aro ia gitara name matchan namchongmotgipa git ong·a. Haida na·simang ia gitko ring·atengon sulkon knarikenggenma, kattako knarikenggenma, made ma·sija. Indiba anga Isol bilake ka·enga. Pilak jatrango, gipin jatrango, chadamberango ia kattako anga name matchan knarimrikengachim. Aro ia kattara name matchan chong·mot ong·a. Badiaba biaprango an·ching Isolni kattako aganprakna gita man·ja. Aro daka, ka·arikanirang, aro anigen dingtangmancha champenganirang namen rakanina. Indiba indakgipa biaprangosa da·ode Isolko bebe ra·giparang, Kristo Jisuko ra·chakgiparang bang·rikrika ineba agana. China-ko an·ching communist a·song, namen rakbegipa ong·a ineba agana, indiba China-on Bible-ko bang·bate print ka·a inena. Uni gimin Isol bilake kam ka·chongmotenga. Isolni rasongna, Isolko rasong on·a baksana uamangko mitela, gapbe jape dokata. God is good. All the time. All the time. God is good. Isol na·simang sakantina baptichina. Ia somoio poraiatgimin Isolni kattao pangchake, anga adita somoirangko jakkale mingbana, agan chanchiumaniko dakatna gita nangnikenga. Kan·dike agangen, inede angade aganjawa, Isol jeona dila, unona agangen, basakobade kan·dike agangen, ine mingbana bakroanga ong·ode tol·aia, ine mingbana aganaba donga. Uni gimin angade tol·jawa, uni gimin jeona Isolni gisik dila, uanona agangen. Gisik dilaniko man·a, gisiksan Isolo bi ra·na. Thank you, Chair. Ka·sao dingtanggijagipa chingni Apa, chingni Isol, ia nambegipa olakkiani bakna, somoina, aro ia biapna, nang·ko dingtangmancha mitelbea. Ia sal, ia somoi, nang·ni chingna dongimin somoi ong·a. Chinga indakgipa somoi, salrangko niken, ine ka·dongani dongja. Aro chinga an·tangtangna ia indakgipa somoiko donsonaba man·ja. Apa Isol, nang·o ka·dongsoaosa, gitel chinga ia programrangko ka·na gita chanchisoaha. Da·alo be·en pil·na on·aha, ia pilakan nang·ni ka·gimin kam, nang·ni dal·a kam, chingni kosako patienggipa, nang·ni kam ong·chongmota, ine chinga nang·ni mikkango ku·rachaka. Nang·ni kamko nike chinga katcha, kusi ong·a, aro nang·ko mitelbea. Apa ia somoio, chinga damsan dingtang dingtang krimarangni Mondolirangni ia biapko tom·dake nang·ko olakkiengon, na·a ching baksa ong·chongmotenga, nang·ni kattarangko a·bachenggipa taonin na·a alduenga, aro nang·na rasongko on·ani gimin, nang·ni nokkolchi Gitel na·a chingna dingtangmancha skianiko na·a on·chongmotenga. Ia nang·ko mitelbea, ia tamo nang·ko olakkianioba, Gitelcha nang·ni kattarangchiko niatna sienga, nang·ni kattarangni apalani, su·ani, aro nang·ni kattarangni gamchataniko uina gita Gitel na·a chingko dilbo, chingni gisikrang apsan ong·ja, chinga dingtang dingtang gadangni manderang ong·a, chanchiani beboharrang dingtang dingtang donga. Indiba Pa nang·ni rongtalgipa gisikchi, na·a chingko apsan uina gita, ma·sina gita nang·a dilpabo. Ia somoio ia chanchirimaniko ang chidilengon, anga nang·ni nikanio gamchakgipa ong·china, na·an chu·gimik nang·ni manderangna agangipa ong·china. Ia somoio nang·ni kattarangko chanchirimangna, nang·ni rongtalgipa gisikni dilaniko man·na, Jisuni bimungo bi·e ra·chengaha. Amen. Je kattakon da·alo chanchirimna gita anga baseaha, ian re·ong kattao segimin Isolni kattani bak ong·a, inemingba an·ching gisik ra·atna gita man·a. Re·ong kattao odhai 15 pod 1, pod 20 aro 21-ko da·alo an·chingni dal·gipa poraiataha. Ia pod gittam mangmangosan anga pangchakaigen ong·jawa. Indiba context-ko study ka·a ong·ode, odhai 14-koba niatna nangnaba donga. Iarangko man·gope an·ching chanchirimaniko dakangna. Ia Sastroni bakan Isol Jehovana, Isolni nokol Mose, aro uni abitang, aro Isolni seokgimin jat Israel manderangni music-ko jakkale, chong·motan dokadamanichi, aro ring·anichi, aro iarangko jakkale, Isolna rasongko on·aniko serikani kattarang ong·a inemingba an·ching Sastroni bako rongtalen ma·sina gita man·a. Aro da·alo an·ching dal·gipa poraiaton, an·ching iako name manchan nika, iano Isolko rasong chaatna, Isolni manderang dokadamani aro git, jekon an·ching music ine aganna gita man·gen, uako jakkalaha. Da·o context-ko an·ching study ka·genchim ong·ode, maidakgipa obostao aro badia biapo uamang Isolna music-ko jakkalemingba ua somoio rasongko on·aha. An·ching name manchan Isolni kattaoniko nikna gita man·a. An·ching odhai 14-ko poraia ong·ode, ianon ong·a obosta gimikko rongtalbeen an·chingna talimingba seaha. Israel manderang ua somoio Ijip a·songoni Isolni rimongkatbako man·emingbana uamang re·baengachim. Aro uamang re·baemingbana Sastroniko an·ching nigenchim ong·ode, Pi Hahirotni mikkango Migdol aro sagalni gisepo Baal Zephoni ingipa biapni mikkango uamang a·tipko dakaha ine. Sagal gitchak aro Baal Zephonini mikkango gisepko uamang a·tip dakengachim. Uamang Ijiponi ong·katbaaha, aro uano uamang a·tip dakembana neng·takengachim. Isol uamang baksa donga, walo walni krongo aro salo aramni krongo uamangko re·dilengachim, inemingba Sastroniko an·ching nigenchim ong·ode nikna gita man·a. Mai ong·aha, an·ching poraiangpa ong·ode, ia Ijip manderangara, je salo Israel manderang Ijip a·songoni ong·katangaha ine uamang uiahon, nikahon, uamang uamangni gisiko chanchitaiaha. Je Israel manderangkon uamang nokkolitachim, je Israel manderangkon uamang an·tangtangna gamatachim, iamangko uamang watatenga gita, uamangna gamgipa dongjawaha gita uamang chanchiaha. Aro uamang rajana aganahon, uamangko rimbapilna gita, raja an·tangni rot garirangko, gurerangko, aro uandake sipairangko tariaha. Aro uamangko watataha. Aro uamang rikangemingbana, uamangko srapaha inembana Sastro name manchan nika. Je salo, ia Ijip sipairang uamangni sepangona re·baengako nikahon, ia Israel manderangara namen kenbeaha. Maini gimin kenaha, ia Ijip manderang haida uamangko so·otgen, haida uamang uamangko rimbangemingbana, namjapatgipa sinjetaniko dakemingbana nokkolitgen. Uni gimin uamang namen kenbeaha. Aro kenasan ong·ja, uamang Isolni mikkango grapahana. Grapasan ong·ja, uamangko rimongkatilbagipa uamangni dilgipa Moseko matnangaha. Chingko maina ino sina rimba, maina Ijipo sina on·ja. Chingna sina gita chingni be·enko gopna gita nambatgipa biap Ijipo dongjama? Israel manderang matnangaha. Mose maiko aganaha? Grapnabe aro jajrengnabe. Isol an·ching baksa donga. Aro Isol an·ching sakantina dal·bea kamko dakna sienga. Aro Sastroniko nigenchim ong·ode, Isol uamangna dal·bea kamko dakaha. Israel manderang samsachi Egypt sipairang, samsachi sagal gitchak jangchio uamang jokna gita mamung chol dongja gita uamang nika. Indiba Isol uamang rama dongjaomangba, rama donggijaoniko rama tariaha. Maiko rama tariaha? Sastro an·ching rongtalbeen sea. Isol an·tangni nokkol Mosekosa aganaha, nang·ni jakko ra·bitgipa nang·ni goldikko chini kosako snilbo. Unon chi paksamdini dakgen, aro chi ra·nako Israel manderang nalsachina batangna man·gen. Uamangna chol dongjachim, indiba Isol jokani cholko, chi jangchioniko ua nakatatemangba tariaha inemangba ia Sastroni bako an·ching nikna gita man·a. Aro indake Israel manderang chi nalsachi uamang a·a ra·nako batangna gita man·aha. Jensalo uamang batangengon Egypt manderangba sipairangba uamangko rikangengachim, indiba Isol Israel manderang mikkango ia Egypt sipairangko, uamangni gurerangko, rot-rangko chichi sripemangba siattokaha. Aro uamang mikkangtangon ia obostako nikaha, aro changgipino ia manderangko uamang niktaijaha. Maina uamang gimikan chichi pindapako man·emangba ua sagalon sitokaha inemangba an·ching Sastro nika. Aro ia obostako uamang mikkangtango nikesa, Isolni ia dal·bea jokatanina, Isolni ia dal·begipa kamna, uamang sakantini janggirangko ua salo jokatanina kusi ong·e katchae, uamang gitrangchi, doka dam·anirangchi Isolna rasongko chataha inemangba ia Sastroni bakoniko nigenchim ong·ode, an·ching indake nikatna gita man·gen. Aro indakgipa obostaosa uamangara Isolna gitko ring·emangba, doka dam·anirangko dakemangba rasong chataniko on·aha. Ia Sastroni bakoniko an·ching niate da·alo chanchigenchim ong·ode, music-chi Isol Jehovako rasong chatani Isolni manderangnara ong·telnaigipa ba ong·kattelna nanggipa gita chacha ong·a inemangba an·ching chanchina gita man·gen. Darangba ia Israel manderangko, Moseko, aro uaniken Miriamko, aro Israel jatni manderangko ua somoio, na·simang dokbo dapbo, na·simang da·ode chrokbojok, da·ode na·simang ring·bojok ine ge·etsa. Aro Sastroniko nigenchim ong·ode, ia Moseara, aro Miriamara, aro Israelni manderangara, Egypt a·songo nokkolatako man·mitingon, uamangara git tarie re·batokahama? Compose ka·akoba an·ching nikja. Sastroniko an·ching name mancha nibo. Unon ingipachisa a·bachengangaia. Jensalo ia obostako nikaha, ua nikengani somoion, aro Egypt manderangni siani somoi ja·mantapban, uamangara Isol Jehovana ring·ahana, dokahana, dam·ahana. Uamang compose-ba ka·soja, gitba tarisoja, darangba uamangko draja, ge·etja. Aro Miriammangba sagal nalsachi Egyptrangni siako nikemangba batsotangani ja·mano, tobila dokemangba chroke rona tobila ra·chimbone ripengrang ineba uamang chanchiba sagal nalsachi batangaba ong·ja. Sastroniko an·ching nigenchim ong·ode, uamang jensalo obostako nikahawa, uamangni ka·tongonin ia rasong on·ani, doka dam·ani, music-ara ong·katbaaha. Aro indake uamang Isolna rasong chataniko ua somoio, ua salo on·aha inemangba ia Sastroni bakoniko an·ching name manchan rongtale uiatna gita aro nikatna gita man·a. Da·alo music-chi Isol Jehovana rasongko on·na an·chingba, Isolni manderangba, sakanti bebe ra·giparangba, Mose, Miriam aro Israel manderangni kamoniko skie ra·na nangchongmotenga. Ian naturally an·chingni ka·tongoni ong·katbana nanggipa ong·a. Aro an·chingni ka·tongo atchina nanggipa ong·a. Jensalo Isolni dal·a kamko, jensalo Isolni jokataniko, jensalo Isolni an·chingna ka·sae dakgimin kamko an·ching mikkangtango nika ong·ode, darangba ring·bo dokbo, na·simang Isol Jehovana rasongko on·bo inemangba Isolni manderangko ge·etna gita nangja. Sastro an·ching name mancha nika. Bebe ra·gipa sakantini ka·tongonin ia rasong on·ani, doka dam·ani, gitni surrang, gitni kattarangara an·tangtangan ong·katbara. Iako an·ching Sastroni bako nika. Moseba git compose ka·soja. Ua somoio obostako nike Isolko mitele ring·jolaia. Chanchiatbengachim Anga ia Sastroni bakko study ka·engmitingo namen expert-konde Moseba ine. Maina Mosesa ring·dilajokna mo. Rakken git compose ka·na man·aiakon ine. Jamanode bini abitang Miriamba music arrange ka·na gita bilongen changakon tobilako ra·e doktoptopaenba ring·angjolaia ine. Anga bebe ra·a. Ia music uamangni Isol Jehovani kamko nikanio niatchiaha. Aro iako uamang Isol Jehovana name man·chim ua somoio rasong chaatna gita jakkalaha ine. Baritako Isol an·chingna dakaha. Uako an·ching nikosa. Uako an·ching u·iosa. Gital gital gitrangko, gital gital doka dam·anirangko an·chingo an·ching atchiatna gita anggen. An·ching bahaida iako nikna gita nangchongmotenga. Da·alo an·ching bebe ra·gipa sakantinan Isol dal·a dal·a kamrangko daka. Aiao·intogipa ka·sachakani kamrangko on·a, patia. Da·alo iarangko nikenga uamangode, nide, gitni surrang, gitni kattarang, uko rasong chaatani gitrang, musicrang, an·chingo an·tangtangoni ong·kattelpana nanggipa ong·chongmota. Jedake Israel manderang ua somoio Isolni dal·a kamko nikahawara, uamangko jokatani kamko nikahawara, uamang an·tangtangni ka·tongonikon uamang Isol Jehovana ring·aha inemangba an·ching Sastroo name man·chim nika. Da·alo an·ching dingtang dingtang gitrangko ring·a. An·chingni A·chik ring·ani gitoba dingtang dingtang manderangni segimin gitrang ong·a. Ia pilak gitrangan indinde atchibaja. Iano dingtang dingtang storyrang donga, dingtang dingtang incidentrang donga. Aro uanonisa gitrangara atchia. Na·simang hymnal storiesrangko poraibo, aro an·chingni A·chik kitap pangsa donga, gitrangni atchiangipa, an·chingni skigipa Dr. S.R. Marakni seanggipa, uko poraibo, uano baditan an·ching ma·sina gita man·gen, ia gitrangni atchianiko. Uni gimin Isolna mitele ring·ani gitrang, mandeni ka·tongoni, jensalo Isol Jehovani ka·saaniko, jensalo Isol Jehovani dal·a kamko, jokataniko nikaha. Uanonisa ia gitrangara atchiaha inemangba an·ching name man·chim gisik ra·na gita man·a. Aro iakon ia Israel manderangara sagal gitchak rikamo Isol Jehovana on·chongmotaha aro dakchongmotaha inemangba an·ching Sastroo name man·chim nikna gita man·chongmota. Ka·sarang, da·alo an·chingde A·chik manderang ong·a. A·chik ku·sikko agangiparang ong·a. Aro A·chikrang gita janggi tangna namnikgiparang ong·a. An·ching an·tangtangko A·chik Kristianrang inemangba agana. Aro ian ong·a ong·chongmota. Indiba an·chingara Isolni manderang ong·a, Isolko bebe ra·giparang ong·a. Da·alo an·chingba Isol Jehovana rasongko on·na, Isol Jehovana musicko jakkale uko chuatna nanggiparang an·chingba ong·a. Da·alo an·chingba Isol Jehovani ka·saani, Isol Jehovani an·chingna dakgimin kamrangko nikna nangenggiparang. Aro uandake nikemangba an·chingni ka·tongoni ong·katnachenggipa surrangko ra·emangba una rasongko on·na nangenggiparang an·chingba ong·a. Da·alo an·chingnaba dal·a dal·a Isolni ka·saanirangko, dal·a dal·a Isolni ka·gimin kamrangko on·aniko an·chingni janggi tanganio an·ching experience ong·a. 2020 gimikko an·ching name man·chan iako nikata. COVID-19 sabisini bidingo an·ching name man·chan so·so jengjeng ong·aha. Kenba kenaha, ong·katnamangba. Noksul songsul meligrikangpilja. Miktak agangrikaona sokanga. Akal karap ong·genma inembana kenmanpila. Aro mai ong·gen, newsrango an·ching mande sitomtomarangko niksoa. Janggi tanganina ka·dongani donggenma dongjagenma. An·ching basakoba maiba dakgipa chanchianirangona soka. Aro indakgipa ka·donga gri ong·ani jatchio an·ching name man·chan 2020 gimikko an·ching re·atbaaha. Indiba Isol an·ching sakanti baksa ong·enga. An·ching da·alo tange dongna gita man·a. Anga bebe ra·a, Garo Hills-o atchigipa manderang COVID-19 case-o sigiparang bang·ja. Sigiparangba haida gipin sachapo donggiparangsa haida siangtokakon inemba an·ching chanchina gita man·a. Isol an·chingko rakkiaha. Isol an·chingna dal·a jokataniko on·aha. Gipin biaprango manderang bang·e sigenchim ong·omangba an·chingo manderang bang·e sijaha. An·chingni janggirangko Isol rakkiaha, jokataha. Ijip manderangni jakoniko Israel manderangko jokataha. Dal·a jokatani, dal·a uamangna ka·gimin kam. COVID-19 sabisioniko an·chingko jokataha. Dal·a jokatani, bang·a manderangni siginiko jokatani, dal·a Isolni ka·gimin kam. Music, Isolni ka·gimin kamna an·chingni ka·tong watchina nanga. Isol Jehovana rasong on·ani an·chingni ka·tongo name mancha dongna nanga. Ia incident-san ong·ja. Batanggimin bilsirango an·ching dal·a dal·a obostarangko chagrongaha. An·chingni a·songrang terrorism aro uandaken ra·seke ra·gipa iarangchi pindapako man·na gita chacha ong·a. So·so jeng·jeng ong·a. Tangka poisa chimongna kena, nokgrik nokdakna kena, man·e cha·bagiparang namen kena nanga. Ian dakgipa obostao an·ching janggi tanga. An·ching bi·beaha, Isolo grape grape bi·aha. Da·oba an·ching an·chingni fasting prayer-ko dakna gita mikkang ta·engaha. Easter Sunday-na skanggipa Sonibaro an·ching iako daka. Iarangba an·ching janap ta·de, janap ta·de fasting prayer-rangko an·ching ka·a. Isol aganchakaha. Terrorism an·chingo dongjaha. Gimikkon ua solve ka·aha, namataha. An·tangni bilaka jakchi ua gimikkon an·chingna tom·tomataha. Iako an·ching nikenga. Aro uasan ong·aija. Dingtang dingtang a·sel obostarangko nokdango, personally an·ching janggi tanganio, aro mondolio an·ching chagronga. Indiba an·ching da·alo survive ong·enga. Maini gimin? Nang·ni angni gimin ong·ja. Isol Jehovani kam, Isol Jehovani dal·a, Isol Jehovani an·ching sakantina ka·saani kamni giminsa an·ching da·alo tanga. An·ching da·alo saksa sakgipinko nikgrikenga, ia pandalni ning·o ong·a, aro ia LT programo an·ching namgipa skie ra·aniko skie ra·na gita man·enga. Music an·chingni ka·tong watchina nanga, chong·mota ka·sarang. Isolna ring·ani, Isolna doka dam·ani, Isolna gitalgipa gitrang, aro rasong on·na skanirang an·chingni ka·tongoni name mancha da·alo ong·katna gita nangchongmota. Indiba ka·sarang, da·alo name mancha dukni katta. Da·alo an·chingni manderangni janggi tanganiko niate nigenchim ong·ode, ia dal·a dal·a kamrangko Isol an·chingna dakomingba, Isolna ring·ani pal, Isolna gitrangko tariani pal, Isolna gital gital music-rangko tarie doke dam·e ring·ani pal, gipinrangnan tarimingbana ring·angkuenggipa manderangba an·chingo bang·en donga. Aro iakosa an·chingni manderangba namnika. Mejal lockdown-ni somoio na·song social media-ko nia ong·ode, bang·a gitrangko nikenga. Aro bang·a gitrangan ong·kataha. Guitar dokemingbana, studio record ka·na man·jagenchim ong·mingba, an·tangtangni git tariako ring·e ring·emingbana, manderangko ka·dimeatna, manderangko ka·dongatna, manderangko Isolni sepangona ra·bana gita manderang chol ra·aha, Isolna rasongko on·aha. Name mancha nangchongmota. Indiba views-rangko na·simang nie nibo, views-rangko nia ong·ode, bang·gija manderangsan uko niaia. Da·alona kingkingba, YouTube-o dongenga. Nie nibo, views-rang bang·jawa. Indiba je gitrangkon gipinna rasong on·na jakkala, manderangko entertain ka·na jakkala, uandakgipa gitrangde million-rang ong·jolaia. Anga chanchipengachim. Indide an·chingara Isolni dal·a dal·a kamrangko nikomingba, Isolnan ring·na sikujama, Isolnan rasongko on·na sikujama. Ua entertainment-kosa, ua manderangko ka·dingatna, kusi ong·atna dakgipa gitrangkosa, ba gipinko kusi ong·atna tarigipa gitrangkosa an·ching namnikangkuaigenma? Anga mejal mangsan social media-o, WhatsApp-o, moina mangsani git ring·ako watatako anga man·e ka·tongengachim. Moinan ring·a dakpila, ripeng burisa ina dakpila. Moinan dakpila. Donga. Uan dakpila. Uan popular ong·a. Indiba Isolni git mane popular ong·na man·ja da·alo an·chingo. Isolna rasong on·ani git maina popular ong·na gita man·ja ka·sarang da·alo an·chingni gisepo? ABDK sobao ring·aha ong·ode ABDK sobao. Mondolirangchi ring·jawajok sir. Programo changsa ga·suprete ring·gnok. Da·aloba anga git ga·suako ring·dalako anga namen kusi ong·engachim. Olakkina gisik ka·tongcha ingipako. Ia gitko anga an·tangko namnika. Aro praise and worship lead ka·o anga baiko ring·dilronga. Maini gimin ia gitrang popular ong·ja? Maini gimin ring·diloba an·chingni manderangara ring·kame dongna sikja? Da·alo maini gimin Isolni music-na aro Isolna rasongko on·na jakkalgipa gitrangna manderangara hajal hajal lak lak koros bon·na sikja? Church music-ni gamchatanina maina manderangara koros ka·na sikja? Maina musician-rangko tarina gita da·alo mondolirangara chorus-rangko aro manderangara chorus-rangko bon·atna gita da·alo sikja. Indiba maina ia gipinna rasong on·na tarigipa, manderangko kusi ong·ate entertainment tarigipa gitrangnasa hajal hajal tangkarangko koros ka·enga. Anga bichal ka·na agana ong·ja. Indiba Isolni kattao Israel manderangni kamaniko an·ching skie ra·na. Jensalo uamang Isolni dal·a kamko nikahaon, darangba uamangko drajana. Git compose ka·bo na·a, mikkang ineba uamangko aganjana. Sastro an·chingna nika. Uamang taba tarisoja. Indiba naturally uamangni ka·tongoni ia git, Isol Jehovako rasong chaatani git, Isolni dakgimin kamrangna ring·ani git, uamangni ka·tongo atchiaha. Ka·sara, COVID-19 issue-niko, sabisioniko, Isolni jokatanina da·alo gitrangko an·ching ring·na nangjawachimma? Terrorism obostaoniko an·chingko Isolni dingtangatanina da·alo an·ching gitrangko ring·na nangjawachimma? Chi bana, chi siatoniko, nisiatoniko an·chingko jokatanina Isolna ring·na nangjawachimma? Namgijagipa sabisirang an·chingna sokbaengon uarangko jokatanina Isolna ring·na nangjawachimma? Nang·ni result-na Isolna ring·na nangjawachimma? Nang·ni chu·sokanina Isolna ring·na nangjawachimma? Nang·ni an·sengba joke donganina, gisik katchae dongna man·anina Isolna ring·na nangjawachimma? Dede maina gipin git? Mitam manderang chanchia, dongna nanga indakgipa gitrangba. Dongna nanga indakgipa gitrangba. Ring·na nanga indakgipa gitrangkoba. Isolni manderang agangenma, compromise ka·genma? Dongna nanga indakgipa gitrang inemangbana. Da·alo Isolni manderang an·ching sakantian dongna nanga indakgipa gitrangba nanga ong·ode, dide an·chingara a·gilsakko compromise ka·enga. Ong·na man·genchim ong·ode, "Thy kingdom will be done as in heaven and earth." Ong·na gita nanga, jedake salgio Isolna ring·a, uandake a·gilsako Isolni manderang ring·na nanga. Ka·sara, gipin git a·gilsako dongna nangja, an·chingni skani ian, aro Isolni skani ian, Isol an·tangna ring·aniko manderangko nangnikenga. Indiba an·ching an·tangtangoni dongna nanga indakgipa gitrangba. An·ching agankugenma? Da·alo an·chingni Isolni kamko, da·alo an·chingni Isolni dal·aniko, da·alo an·chingni Isolni an·chingna dakgimin kamrangko an·chingara maikai experience ong·enga, maikai nikenga, an·ching chanchiate nibo. Anga chanchia, an·ching Isol Jehovani dal·bea kamko nikomangba, Isol Jehovana an·ching ring·na sikjaenga, ring·na man·jaenga. Maiba an·chingko salrikenga. Maiba an·chingko peng·paenga. Maiba an·chingko champengenga. Indiba gipin entertainment-na tarigipa gitrangko, gipin katchaani kusinirangna tarigipa gitrangko an·ching ring·e rongna namnikenga. Ka·sara, Isolni manderangba ia ong·ja. Da·alo na·a Isolni dal·a kamko nang·ni janggi tanganio nikanga ong·ode, ukon experience ong·a ong·ode, indide nang·ni ka·tongo nakatgipa ua gitni katta, gitni sur, ua doka dam·a, knatogipa doka dam·anichi Isol Jehovako rasong on·bo. Isol Jehovako chuatbo. Iakosa nang·ni Isol Jehova, iakosa an·chingni Isol Jehova nikna gita sikgen. Aro unosa an·chingni dongimin theme chu·sokgen. Music-chi Isolko rasong chaatbo. Isolni dal·a kamko nikoba, Isolni an·chingna kakket ka·saaniko nikoba, Isolni dal·begipa jokataniko nikomangba, an·chingara Isol Jehovana ring·jawama ka·sara? Anga mija mangmang biap damsaona re·ange ia gitko ring·o mikchi gatna am·bapila. Baditan Gitel dakjok agansokna amja. Baditan Gitel dakjok agansokna amja. Anga ring·gen haleluya, inchrogen haleluya, mitelgen ang Gitelna. Ia gitko ring·o anga namen gisiko nangatbeako man·enba anga mikchi gatna am·pilengachim. Ka·sara, ian an·chingna right time ia gitko ring·ani. Da·alo badita sak Isolni dal·a kamko, Isolni ka·saaniko ino asongenggiparangara, anga nikaha, anga uiaha, ine agangenchim. Da·alo na·a nika ong·ode, da·alo na·a uia ong·ode, na·a maina jripjrip donggen? Isolna ring·bo, Isolna dokbo, Isolna nang·ni ka·tongni surrangko aganbo. Anga git mingsako taria, 2016 bilsio. An·chingni ABDK sobao praise and worship donna gita, chingni praise and worship team-ko donata, uno nangan dilna nanga, Uno git mingsako taria. Nang ka·saako nikon, nang patiako man·on, anga jripgenma, miteljawama, maina na·a namako dakaha. Jisu na nama, Jisu na ka·saa, Jisu na patia. Ang ka·tong gimik, anga nangko chuata. Ia gitko anga tariengachim. Bang·bata gitrangko angni ia chonchongipa praise and worship-o tarigimin gitrangko ring·engon anga noko tarija. Anga nokona gario re·rura office-oni. Ramao anga ua gitni kattarangko, gitni surrangko taria. Jensalo ua gitrang angona nabaengachim. Isolni ka·saani, Isolni dal·ani, Isolni chuani. Salantian angade man·baenga Isolni patianiko. Salantian angade Isolni ka·saaniko man·baenga. Aro salantian Isolni rakkianiko man·enga. Isolni patianiko man·manoara, Isolni ka·saaniko man·manoara, anggita dakgipa Isolni patianiko man·gipa mandean angade jrip donggenma? Anga uko miteljawama? Anga una ring·jawama? Ia chanchionisa, ia kan·dikgipa chorus git atchia. Anga bebe ra·a, na·simang sakantian dingtang dingtang story-rang donga. Dingtang dingtang experience-rang donga. Aro experience-rangko na·simang gamchate rakkienga ong·ode, git mingsa mai, hajal gitrangba na·simangni ka·tongo atchina gita ama. Hajal music-rangba na·simangni ka·tongo ong·katna gita ama. Haida an·ching realize ka·kujaenga Isolni ka·saaniko, Isolni jokataniko, Isolni an·ching sakantina dal·a kamko ka·giminko. Israel manderang Mose aro Miriam Isolni jokataniko mikkangtango nikengon, uamang gitni sulchi, gitni kattarangchi, doka dam·achi, Isol Jehovako rasong chataha, music-ko uamang Isolko rasong chatna jakkalaha. Da·alo ka·sarang, ia biapo an·ching asongenggiparang aro Isolni kattako knaenggiparang, da·alo Isolni an·chingna dakgimin kamko nikama ong·ode, hai an·chingba Isol Jehovana ring·genma, Isol Jehovana dokgenma? Baditan Gitel dakjok, agansokna amja. Anga ring·gen, haleluya, inchrogen, haleluya, mitelgen ang Gitelko, agangen.